Nada na vida é ka fásil, ah, ma ka nu dizisti. Hey, pessoal, nhos ser bem-vindo a esse canal. Nha nome é Anilton Levy e na intro nu sa ta obi Gênio Semedo ku tema Amilcar Cabral, Viva Independência. Nhos fika ku txerinhu. É midjor nu konta. Ten ki prende ku nos erus. Kada dia un lison di nos vida. Si nu kai nu ten ki labanta. Bom pessoal, bu sta na Novidadi Kriolu e pa kumesa Novidadi Kriolu di oji nu ta traze nhos un novidadi kenti kenti. Un muiel, un mudjer natural di Kau Verdi foi agora ileita ministra na Fransa. Nu sta ta fala di Elizabeth Moreno. El é natural di Tarrafal di Santiago, nha tera. Nton, más alegria inda. Parabéns Elizabeth pa es nomiason. A partir di agora el é ministra di igualdadi entri homens y mulheres. Y pessoal, nhos dal salva di palma na komentariu y ben-vindu a Novidadi Kriolu. Ta Duen é novu tema di Batista Mendes. Videoclip dja sa ta sirkula na redi sosial y nhos pode panha-l na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. Ta due, ta due, ta due, sin perde-bu. Bruce Semedo, un di kes kauverdianu ki sa ta populariza ku si múzika. E traze-nu un novu tema ki sa ta sirkula na YouTube. Txoma amor. Fika ku txerinhu. É paixão, amor Ki N sta xinti, ki N sta xinti pa bo. CJ Patronato é kanpion di primera idison di Cabo Verde Poetry Slam. Kontise duranti es tenpu undi ki pesoas sta limitadu a ten kontaktus fíziku, pur isu es iventu kontise via internet. online y CJ distaka entri várius puetas ki partisipa nes konkursu. Na sigundu lugar des konkursu ki tanbe tive un grandi distaki é Jaype Pires. Es dos djuntu es ta ba reprezenta gosi Kabu Verdi na un konkursu ki ta kontise a nível di luzofonia. Nu sa ta fala di iventu ki txoma Slam Viral Lusófonu. Es sta markadu pa kumesa na agostu, nton es dos joven kriolu kauverdianu ta ba riprizenta-nu y N ta kridita ma ta ser ben riprizentadu pamodi rapaz ten putensia na palavra y tanbe na dikson. Kulpa é di sel ou kulpa é di meu? Será ki el k'é monstru ou será ki é mi k'é ka nun prinseza? N kria konxe bu puder di ama, nau bu puder di ataki Bu transforma nos ninhu di amor na un ringi i tudu noiti tinha un seson di konbati Undi ki forsa di bu kovardia ta gridi nha puder di ama Pa bo é fásil faze-m xinti kasábi na rua Ma éra difísil faze-m xinti sábi riba kama. Pa finaliza N kre fla parabens pa tudu partisipantis des eventu. Mi tanbe N ta gostaba di partisipa mas ka foi pusivel, ken sabi nun prósimu. N ta parabeniza nhos tudu, nhos faze un grandi prestason, N konpanha tudu, N kurti bastanti, kada mensajen midjor ki otru. Organizason tanbe des iventu sta di parabens, nhos kontinua ta promove poezia y palavra ki kada vez mas soa y flutua na mundu di oji ki nu sta ta prisiza mesmu di forsa das palavras. Pesoal, di nha parti é tudu, one love.